inong jameun kudong pu leupah. U jeuet geucok. Kadang-kadang geuék keudroe. Mayam-mayam, ucong u, barang kalam meulaku kepak ma peurumoh gée. Gawat dia peurumoh. Hai, lhèe mayam jeulamé, hai. Geupula padé keudroe. Lhèe mayam jeulamé, alat geupéh keudroe. Lhèe mayam jeulamé, geuramah santan keudroe. Lhèe mayam jeulamé, lampôh sawét ék geupike geupeugléh bak. Lhèe mayam, ureueng tuha jameun. Lakèe meu'ah, aneuk jinoe, jeulamé 20 mayam. Iya, tayue tagun, teumé cu lam kandang. 20 mayam tu. Nyan nyang na cara bak peugah haba sagai. Tinggai di matang pula lhèe peugah haba bahasa Indonesia lom. Ih, abang tadi aku masak air kan? Ih, tiba-tiba airnya kering. Ah, nggak bisa. 20 mayam teumé cu nyan. Hai mak, ilôn kutem kawén ngon aneuk inong 20 mayam. Meunyoe itôh ié, meuh hidup ié, ka jeuet meukai ngon lôn. Nyan lakèe meu'ah, uroe nyoe mas kawén kok ngeri-ngeri ku. Mak tanyoe jameun dek hana meuhai that jeulamé dumpue geupiké. Hana goe u gaék keudroe. Lakèe meu'ah geuplah u keudroe. Dumpue geupiké ngon lhèe mayam nyan. Maka adik-adik jinoe, beujeuet bacut sapu dek, ho keu aneuk dara, beujeuet bacut-bacut sa. Aneuk dara ka meurunoe ma. Ka meurunoe mencuci pakai. Takalon mak kah jameun hai pakon. Nyoe na saboh intervensi di bu takalon. Pakon ayah tanyoe ngon mak tanyoe cukup bahagia dua jameun. Lakèe meu'ah. Aneuk jinoe lakèe meu'ah nunggu, aneuk inong jinoe 2 thôn pih ka karu. Pakon? Ternyata kebahagiaan seorang pasangan suami istri ketika istrinya bisa memasak. Lakèe meu'ah. Ayah lôn geuwoe, geukheun bak mak lôn. Contoh. Dek, oke, na lôn. Ilôn hawa kusambai lah. Ya, kan? Hawa kusambai. Ka geutu'oh cok takaran capli, geutu'oh cok takaran bawang, geutu'oh cok takaran boh tomat. Meukuah tim. Kuah dia. Dek, ilôn hawa kuleumak, kuah leumak lah. Ya, hai. Hana ureueng jameun ku hawa kuah leumak, boh u nyang jak cupet ngon meusin. Nyang geuramah keudroe. Lewat lakoe geutanyoe. Adek, agak hitam santan, eh? Ureueng jaroe bacut. Pakon ayah tanyoe jameun seutia ngon mak tanyoe, karena ureueng inong mak tanyoe jameun geumagun keu lakoe, geulakèe meu'ah. Ternyata magun keu lakoe cukup sangat berpengaruh untuk kebahagiaan rumah tangga. Tinggal. Jinoe hana lé, semua serba beli. Jinoe watèe kah, dek, ilôn hawa kusambai, di blender. Ilôn hawa kuah leumak, lakèe meu'ah, jak cupet santan. Nyang parah lom jak bloe, mak, ureueng tanyoe jameun, walaupun ikula-ikula hana panyang, tapi mak, meunyoe keu lakoe cukup sopan, meunyoe keu lakoe geumagun keudroe, nyan keuh konsep daripada bahagia. Ureueng jameun hai geupeugah mulod keudroe, malam hana geuéh. Bèk lé, watèe peugah mulod, nyang le peugah mulod, ureueng inong peue ureueng agam? Ureueng inong. Nyang jak beulanja ureueng inong ureueng agam? Ureueng inong. Nyang magun ureueng inong ureueng agam? Ureueng inong. Nyang jak intat keunoe meulasah ureueng inong ureueng agam? Ureueng inong. Nyang pajoh ureueng inong ureueng agam? Ureueng agam pajoh-pajoh sagai. Nyan lakèe meu'ah. Nyoe meunyoe bak mulod nyang paleng sukses ureueng inong, lakèe meu'ah, mak-mak tanyoe. Nyan hai, dumpeue geumagun ureueng agam hana. Nyang meudike aneuk miet. Di gampông nyoe nyang meudike aneuk miet peue rayeuk? Aneuk miet. Awak rayeuk nyan watèe ijak pajan, watèe na dike nyoe. Bandum geutanyoe tabeudôh peumulia roh janjongan. Bandum geutanyoe tabeudôh peumulia Rasul Tuhan. Bak keudè ka geudeungoe, nyoe karab pajoh bu. Ah, ya Allah. Nyang kopiah dan kuah. Aduh, nam kopiah lagèe mah. Meunyoe lagèe nyan jak bak mulod nyak woe keudeh. Jak bak mulod pakai kopiah, kopiah bèk oh. Beutari jak bak mulod. Jak bak mulod ka keunoe, watèe geutikui geucok boh iték di kolot. Pakai mah. Geucok boh iték di kolot, geucok kolot di boh iték. Hai, hai, ho, ureueng agam. Tanyoe menempatkan sesuatu pada tempat. Bajèe seumayang beubeda ngon bajèe jak